Ond rwan mae yna un stori ddifyr am Dr William Price. Un stori ydy fod o'n nabod un teulu bach tlawd yn yr ardal yma. A roedd yna broblem ofnadwy yn perthyn i'r teulu bach yma, sef bod y tad yn yfed ac yn yfed ac yn meddwi ac yn meddwi. A hynny'n golygu bod o'n gwario arian y teulu a'r gwrw yn hytrach nag ar ofalu am ei deulu. A roedd Dr William Price wedi trio phopeth, trio perswadio fo i roi gorau yfed. Un diwrnod, mi welodd y wraig y dyn. A dyma fo'n dweud wrth y wraig, gwrandwch, dwi'n wedi alw acw fory pan fydd eich gŵr adra. Dyma fo yn penderfynu wrth adael i dyn. Dwi yn gwybod am lyffantod neu froga sy'n o gwmpas drws fy ffrent i. A dyma fo yn codi un o'r bogalod yma ac yn ei rhoi o'n i fac yn dawel fach. A dyma fo'n teithio i gartre y dyn yma oedd yn feddwl trwy'r amser. A dyma fo i mewn, a dyma fo'n gofyn y dyn sydd â chi'n teimlo heddiw, dwi'n iawn, ond â chi'n yfed o hyd, dw. Reit, mae gen i ffisig i chi heddiw, moddion i chi heddiw, a dwi eisiau chi gymryd y moddion yma. Ac oedd Dr William Price yn gwybod bod o'n newydd fwyta. Felly dyma fo'n rhaid y moddion i'r dyn, a dyma'r dyn yn cymryd y moddion. A mi oedd y moddion yma yn bwrpasol ar gyfer gwneud rhywun i chwydu. A dyna ddigwyddodd. Mi ddechrau chwydu, a mi ddod y wraig gyda disgyl i ddal y chwydfa i gyd. Ac ar ôl hyn i gyd, dyma fo'n dechrau dod at ei hun. Ond yn slei bach, dyma Dr William Price yn rhoi y llyffant i mewn yn y chwydfa. A dyma fo'n troi at y gŵr a dyma fo'n dweud, dyma beth sydd yn tyfu tu mewn i'ch bola chi pan ydych chi yn yfed gormod. A dyma'r dyn yn gweld yr anifail yma yn nofio yn ei chwydfa fo. A nath o byth yfed ar ôl hynny.